Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Falam Community Media in nan kutnem ka lo kai sal a si. Atu caan ih ka sim dingmi thu cu, duhdawtnak lam a thinnami kan rualpi ziangtin kan hnem pei timi thu a si ding. Kan duhdawt zetmi kan rualpi pakhatkhat nih ziangtluk duhdawtnak lam a thinna a kekkuai timi in simtu an um ṭheu ko ding. Cuvek caan ah ziangtin si a tuardan nuam deuh dingin kan sim hai pei timi kan ngaitlang cio pei uh. A pakhatnak, nehhnu kha vekin na tuar ngah nawn lo dingin na lungfimnak siseh kan ti ding. Duhdawtnak timi cu tlawnginn lamah tla kan zirmi a si lo. Kan nunnak hrangih duhdawtnak lam lungfim dingin in zirhtu a si. A cem zomi kap hnih karlak ah kanmah lam sualnak tla a um vekin anmah lam mawhnak tla a um ve ko ding. Atu na tuarmi hmuahhmuah hi nehhnu hi vek tuar nawn lo dingin ralringnak nei aw, kan lungfim thlang a ṭul, tiin kan hnem ding. A pahnihnak, duhdawtnak lam na thei fiang sinsinnak dingah thlengawk ṭulmi na thlengawk ding. Ṭhen awk timi hi a ṭhatnak lam rel sehla kan free, kan duhduh in kan um thei. Khatawk feh hlah aw, ka tel loin khui hman vak hlah aw, ka hrangah caan in pek aw ti vek in titu pawl an um nawn lo tikah khalamah cu na phurrit khal a zaang zet thlang ding. A pathumnak, hi hnak ih ṭha a dang tampi an um lai, kan ti ding. Thinna, thinlung kekkuai timi hi minung pakhat parah ruahsannak tam tuk kan nei ṭheu ruangah tla a si. Ruahsannak tampi kan nei ih kan ruahsannak vekin thil a cang lo tikah kan beidong, kan thinlung a kekkuai ṭheu. A si ko nain hitin kekkuai in caan kan liamter lo ding. Mi pakhatkhat nih in tansan ruangah ziangkim hi a cemral ṭheh a si lo. Kan innsungsang le in duhdawt zetmi rualpi ṭhaṭha tampi an um lai. Hmailam caan ah hi hnak ih ṭhami tampi an um. Ziangtinkim ah in duh ngaitu kan tong hlanah in duh ngai lotu kan hrangah a ṭha lomi kan tong hmai a ṭul si. Na thinna le beidong in um hlah aw, tiin tha kan pek a ṭul a si. Tusun caan ih ka ngaitlangmi thu cu hi hmuah in ka cawlta hrih ding. I ngaisaktu nan zaten parah lungawinak tampi ka nei.